Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani imene ili kamwa ndi yakumangidwa kwa zigawenga kapena amene akuganiziridwa kuti ndi zigawenga. Akuganiziridwa kuti ndi zigawenga. Ndipo taona mavideo atayikidwa pa tsamba la ABC komanso masamba wena anchezo apolisi akufunsa anthu aja mafunso. Komabe katikati mwakuti anthu aja akufunsidwa mafunso, pena pamadzaoneka kuti pamadzakola zomwe zikupereka mafunso ambiri kwa wanthu mu dziko la Malawi. Ndipo wena abweretsa nkhani imeneyi kuti ndi drama. Si chinthu chencheni chikuchitikacho koma ndi drama kapena mwina ndi zopangana. Ndilibe umboni wakuti ndi zopangana kapena kuti ndi drama. Ine kwanga nkuyamikira apolisi kuti akugwira ntchito yotamandika mu dziko lino la Malawi, monga someneso ndinakambiranso mu post yanga yambuyo. Kufika pogwira zigawenga zimenezo si ntchito yapafupi. Koma tsopano pali mafunso ambiri amene akuzungulira m'mitu mwa wanthu. Nditatsatira social media amene anthu akulankhulira, zikuonetsa kuti pali chikayikiro chachikulu. Komabe ndikuchotseni chikayikiro chanu Amalawi. Ine ndi mmodzi mwa iwo amene ndili nacho chikayikirocho, koma chikayikiro changa sindifuna chikhazikike pokayikira apolisi. Polisi ine ndimayidalira kwambiri, ndipo ena apolisi ndimakonda kwambiri, chifukwa dziko lino kuti lichilimike nkumayima amene liyimira chifukwa cha nthambi zimenezi zachitetezo. Ndipo imodzi mwa nthambi imeneyi ndi ya Police Malawi Service. Ndifuna ndiyankhule chani zododometsa zimene zikupezeka m'mavideo zikumaonetsa kuti anthu aja pena akumadzakanana, kukanana kuti iwe ndini sitikudziwa, iwe ukundipaka ine. Komanso pamadzatuka liwu lakuti awa ine akundida chifukwa chakuti ine ndimapereka umboni. Akaidi awa ine amandida. Akaidi awa, that liwu lakuti akaidi awa ine amandida likupereka mafunso kuti kodi anthu amene amatonetsa apolisiwo ndi akaidi kale. Kutengerana ndi Santos akuti waje ndi informant. Informant ndi munthu amene amapereka uthenga kwa polisi kufotokozera. Now inmate ndi munthu amene wamangidwa akuseweza ndende, koti lidampeza wochimwa. Ndimene nkhani zake pamene paja zikufikira kuti zisokoneze anthu ambiri, ngakhale iwo amene amadziwa za malamulo. Zikusokoneza kwambiri mayendedwe anthu aja mmene apolisi akufunsira mafunso awo, timati leading questions. Ma leading questions kwa anthu amene munaphunzira sukulu bwinobwino za utolangani, mukapanga research za law, history, simuyenera kukhala ndi leading questions. Theology mumenera kupewa leading questions. Kapenanso anthu amene mukupanga ndinu ma human resource mumenera kuti mupewe kupanga leading questions. Ma leading questions ndingati kunyumba kwakuti ndi kwakuti, si choncho? Funso limene lolo kunyumba kwakuti ndi kwakuti, si choncho? Si choncho? It's a leading question. Munthu changu kuti yankumeneyo ndi leading question. Ma leading questions apolisi sayina kufunsa leading question, majaji sayina kufunsa leading question unless ngati akufuna kuti munthu ankole, kuti amgole. That's a judge, kaya lawyer. Tsopano Santos ngakhale atatengeranso pamalo paja, mukaonetsa ma video aja. I was studying those videos yesterday and today morning. Ndisanabwere panopo kuti ndiyankhule ndimayenanso ma video aja I should revisit them ndikuona kuno bwino kuti ndikhale ndi sharp judgment. Santos atakafika pamalo chifukwa kiyi pamene pajapa ndawo amene akubweretsa nkhani yonse kuipomboneza ndi Santos ndi wina uja wantali uja amene akuti ndi wafuti uja. Ndiye pali madolo awiri amene akuoneka kuti awa kalipo kena kake. Mtala uja wafupi uja
ndi mdala uyu amene amuloza kuti uyu amene achaso mwayika pali magulu awiri pamene pachosiyana ngati si magulu atatu osiyana anthu a follow amene achawa pali magulu atatu kale pamene pachapo already divided into 3 groups ngatinso if it's not completely ndi magulu 4 osiyana Santos atakafika pamalo kuti loza Santos mdaloera pa Santos zikumuvuta Santos loza iwe tamaloza achilo kakamiza tamaloza wina uja mudabola apa ndi chani koma chilo zozo mena kufotokoza question marks seti kudziwa kuti choona ndi chiti kapena chabodza ndi chiti ndikulankhula panozi ndi chabe zokaika chabe za wanthu zimene tikuona koma amene ali ndi nkhani yonse ndi apolisi ndi amene ali mchilungamo chonse pa zinthu zimenezi. Funso lina wena kunena kuti kodi anthu amene wanagwira nthawi imodzi adakagwirira kuti afika kutionesa kuti anthu mbavazida ndizi kapena anthu achifamba ajenda adakagwirira kuti anagwira nthawi imodzi. Ene mafunso amenewo amene akubwera amene akupangisanso kuti pakhale chikayikiro chachikulu. Atafika ku nyumba kuja ma statement akudzikola kumene kujaku adalowa mu nyumba ndi ndani? Ayi adalowa nyumba ndi awo ine munali kuti ayi fendi ine ndi awo tidaliko kuti then kenaka ikumadza bwera nkhani kuti awo adayima pati ayi zidatere kenaka kudzasinthanso very complicated zoti tikonzo kutolapo kanthu ifeyo ngati anthu amene tikuuzidwa kuti anthu aja ndi awo. Not easy just to confuse us. Tsopano komalizira ndifotokozere nkhani mafunso akhala onena kuti tsopano anthu follower agwidwawa akuti pakutsalira anthu awiri. Kodi anthu awiri amene wawa popeza kuti wawa kulibeko sadagwiridwe mulandu ukapitirira bwanji mu koti? Mulandu ukapitirira bwanji mu koti ngati anthu ena awiriwo palibeko chifukwa amene wanso ndi mboni zazikulu. Chabwino amalawi musataye mtima ineyo ndikuonetsani kutengerana ndi expertise yanga ya zalo kani iso siyoti ikudwalisani munthu kuti chifukwa anthu ena awiri palibepo ndiye kuti mlandu sungapitirire. Ngati anthu awawa akutionetsawa ndi amene adapanga zimene zozo akakalowa mu koti akazengedwa mlandu. Tsopano akazengedwa mlandu motani? Ndikhali magistrate ineyo pali ndekuti there's 2 people missing and who follow talowetsa mu koti. Pali zigawo zitatu zimene ineyo ngati magistrate ndikhoza kupanga 4 kapena zimene bwalo la milandu likhoza kupanga 4 ndi zinthu zitatu. Chinthu choyamba angathe kwazenga anthu awawa follower mlandu kupitilira ndi mlandu, that is proceeding the case the trials with those 4 koma ngati zingakhale kuti ngati ngakhale effective trial kuzenga mlandu umene ngati ungakhale kuti kochekeratu kuti kukhoza kubweretsa justice. You should understand me. Njira ya number 2, it's either the court can decide to adjourn the trial to a next time until anthu also waja atapezeka. Question mark. Yes, mpaka na atapezeka. Then tikubwera ndi option number 3. I'm saying ndikukhala ngati neyo I'm just a magistrate kutengera ndi the law mmene ndimadziwera law yanga mmene sondachita siku yanga. Ndiye kuti pabwera ichi timati separate trials. Separate trial ndiye kuti tinena kuti ngakhale kuti anthu awiri akusowa kani ilowa koti awiri ajatacho tsapa amene ajatidzazengera pawokha mlandu awa follower tiwazengaso pawokha mlandu, that is a separate trial. Njira zitatu zimene ndapereka pamene separate trial ayi ndiye kuti wena ajasawa panga consider mu mlandu uwu amene pamodzi ndi awa follower awachotsa amene aja kwachotseratu komano anthu amene aja akuthawa waja ali ndi mlandu. Ngati tu ndikunena kuti ngati nkhani iyi zichitika apa zidi ngati ndizoona kuti anthu anagwidwa awawa
ndiye kuti separate trial you should work here. Anthu awakazengedwe ndithu mlandu and follower, ndipo anthu awiri atakachotsedwa pa mlandu. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.